Na 200 taman sa raya didn. So onta na 500. Aya khapakay a korban iyan na da a id iyan, kna ba bota, kna ba lpo, kna ba sa pagipanga, kna ba sa balay tangila, kna ba Puerto Rico. Aya mapiya on, na so kawing. Na giyoto i maana niyan na mala i balas. Ha? So satiman a kambing odi na satiman a bilibili na korban o isa a pamilya. Tig o manga ulama. Korban o sakataw a taw, odi na khapakay a rakhs iyan so pamilya niyan. So aya maana niyan na satiman a sapi na korban o pito a pamilya. So giyanan aya maana niyan na kailangan na manga korban tano sii ko taw a korban iyan a giyangkoto a kakorban. Aya dn a katalbiya na giyangkaya manga 10, di na manga gawii a 10 gawii sa giyangkaya Dhul Hijjah, na ijtima'u ummahatil ibadah fiha. Matitimo ko so manga ina o ibadah, simba. Matitimo. Paganay ron a matitimo on na Yawm Arafah. Ikadowa na Hajj. Ikatlo na, ya, kna ito tano ano. Ya, Yawm Arafah, Hajj, ago Idul Adha. Matitimo sa giyangkaya, san mapapadalm. San so kapnay haji, san so kapnay Yawm Arafah, san so aya maana niyan na Idul Adha. Matitimo na giyangkanan a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Tig iyan so manga kandihan, so kandihan a mapnggalbk, odi na mapnggalbk ka sa giyangkaya Dhul Hijjah. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamil amalis salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihil ayyam, ya'ni ayyamil ashr. Qalu, ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Qala, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in, rawahu al-Bukhari. Aya maana oto na hadith i Ibn Abbas a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a da a pd ko manga gawii a galbk, mapnggalbk on a mapiya a ba kalawani a kapkhababayaan o Allah, a kapkhababayaan o Allah, ba kalawani a giyangkaya 10 gawii. Tig man o manga sahaba, ya Rasulullah, apiya so jihad? Di niyan kalawanan. Tig o Nabi, apiya so jihad? Di niyan kalawanan so balas o mapnggalbk roo o Allah. Inonta bo, tig o Nabi, illa rajulun, inonta bo so mama a lominiyo na miyakinjihad, ago so tamok iyan, inosar iyan ko jihad, na miyasahid, na miyosar pn so tamok iyan ko jihad, da dn a lamba, da dn a mibaling sii ko aya maana niyan na tamok iyan, aya so pn so ginawa niyan na miyasahid, na so balas oto na giyoto i pkatimbang o satiman a tasbih ka sii sa giyangkaya 10 gawii a kapapantagan sa giyangkaya Dhul Hijjah. Ibarat na giyangkaya Allahu Akbar, tomiyakbir ka, mas mala oto i balas a di so miyakarang sa lalan sii ko Allah. Aya bo kapngarpn iyan, o miyarak so tamok iyan a manggasgas. Tanto ini aya maana niyan na mala a balas, aya bo giyangkaya o Allah. Ikatlo, na so kabasa tano a sii san a giyangkoto a ada'u manasikal hajj wal umrah. Matatago san so kapnay haji ago so kapagumrah. A pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan man a iya, al-umratu ila al-umrah kafaratun laha, kafaratun lima bainahuma, wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa al-jannah. Muttafaqun alayh. So a tig iyan so umrah, ibarat na miyagumrah ka imanto, so isa umrah, manga pagumrah, manga kondoto, na so pagumrah oto, na iprila rka o Allah subhanahu wa ta'ala so umrah. Na so a tig iyan so hajj a mabrur, tiyarima, na aya balas iyan, aya balas iyan, inonta na aya balas iyan na so sorga. Giyoto so pilihan. So, matatago san. So, aya maana na matatago san pn a giyangkoto a kapamowasa. Khapakay a amay ko Khamis na pphowasa, na pphowasa ka sa taman sa ikhlas iyan. O di na khagaga, na alternate, powasa ka imanto na mampoka ka mapita, na powasa ka imanto na mampoka ka mapita. Giyanan so kaposa o Daud alayhis salatu wassalam, a pitharo o Nabi a aya pkhababayaan o Allah a kaposa na so kaposa o Daud. Posa imanto na mapit. Posa pman mapit na mapit sa posa gawii. O di ka khagaga na o mapit na o Kamis. Na amay ka di ka khagaga ka bolo ka ikapangaw, na panamana malingka i kaposaan ka so yawmu Arafah. Ha? Panamana malingka i kaposaan ka so yawmu Arafah. So, pd pn a pnggalbkn tano sa manga galbk sa na kapanambayang. Lagid so nawafil, ago so paliyogat. Manga tahajjud, odi na salatul duha. Giyanan a palipat a lagid a salatul duha. Kederayno. Miyaninimo a taw aya, opisina na kalipatan iyan a di masong sa salatul duha. Pitharo iyan a Imam Shafi'i, "Talabna tarkad dhunub, fawajadnahu fi salatid duha." Pimbobonog ami so kibagakn ko kambaradosa na sii ami miyatoon sii ko kapanambayang sa salatul duha. Maana oto na igira a lalayon ka so salatul duha, sii ko ka o Allah sa ba ka makanggalbk sa dosa. Ikadowa a balas a miyaaloy o Nabi na so manosiya, so taw a aya pakapsadkaan iyan sa anggota iyan na 300 a bulan. Na o sambayang ka so dowa ka rakaat a salatul duha, na miyakatiyokop a miyapakasdka ka so 360 ka anggota. Aya oras iyan na adn di kasinarwalo. Taman sa di maoma so wakto a lohor. Aya maana niyan sambayang on, a tig o Nabi na mawa so onta ko lalakowan iyan. Maana karaniyan, manga alas 9, di na so alas 9. Na giyoto i oras a manga di lohor, aya maana niyan na sambayang. Pnggalbkn tano pn sa giyangkai a 10 gawii na giyangkai a takbir wa tahlil wa tahlil wa dhikr. So katakbir, so katahlil, so tahlil, so dhikr. Takbir na Allahu Akbar. So tahmid na giyangkai a subhanallah. So tahlil na giyangkai a la ilaha illallah. So dhikr na giyoto so khapakay a kabatiya sa Qur'an. Na khapakay a giyoto na dhikr oto. Kagiya igira a miyaaloy so dhikr, aya initafsir o manga ulama na aya Al-Qur'an. Lagid o kiyagiraw o Allah, "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabul akhirati ashaddu wa abqa." Aya maana oto na sadn sa taw a talikodan iyan so tadmtadm a tig o Allah. Wa man a'rada 'anil Qur'an fi ta'alimihi wa qira'atihi wa 'amalihi wa fahmihi wa tadabburihi. Sadn sa taw a tig o manga mufassir, initafsir sangkanan a dhikr, a talikodan iyan so Qur'an ko kambatiyaa niyan on, kambatiyaa niyan on, kasabotan iyan on, kanggalbkan iyan on, kikokom iyan on sa ginawa niyan, na sadn sa taw a talikodan iyan, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na mataan a aya pakapagintaw na misa kapagintaw a margn. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Na pagiyog na misa sa alongan a maori, aya ropaan iyan na mabibinta. Miyamagdam iyan, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ino Kadnan ko, ino ako ngka inipagoyaga sa alongan aya a di ako pkailay a so kibabatog akn ko doniya na pphakanono ako. Allah, pitharo o Allah. Giyanan a tig o Allah so miyakatalingoma ka so manga ayat ami na da dn nggalbka ka. Matang ka pakailay na tangilang ka makaneg, wa kadhalika al-yawma tunsa, na sa alongan aya i pndaraynon ka. Lipatan ka mambo. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih. Ka giyanan dn i imbalas ami ko manga taw a mimalawati a da niyan paratiyayaan so ayat o Kadnan iyan. Siwano a tig o Allah so kasiksaan sa alongan aya a tig o Allah para ka Giyoto a takbir, tahmid, tahlil, dhikr. Na giyoto so kagiraw ngka a subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Miyatimo. Katitimo sa giyangkanan a pitharo tano. Ikalima a pitharo tano na sadaqah. Sadaqah tano. Amay na makasadaqah ka sa salat na tanto a mala a balas iyan ka, salat a misadaqah ka, na mas mala i balas a di so minjihad. Ba tano bo minjihad, so tano sa alasan. Di to gagaga. O di ka matatraining na, gibo ka kaptero ka, patana ko isuntan. Allah Akbar. Na amay ka ska, na galbk ka san, na tanto a mala i biyaka o Allah a balas. Pati a tig iyan so manga galbk a pnggalbkn tano, pangaloy tano a sii tano pagposa, pangaloy na qiraatul Qur'an wa ta'allumihi. So kabatiya sii ko Qur'an ago so kapaganad on, al-istighfar, so kapag-istighfar, wa birrul walidain, kapiyopiya ko mbala a loks, wa silatul arham wal aqarib, so kapakikonsiyon ko manga tonganay, wa ifsha'us salam, wa it'amut ta'am, so kipangorong ko salam ago so kapamagana. Wa islahu bainan nas, so kapsada ko rido, wal amru bil ma'ruf, so kasogo sa mapiya, wan nahyu anil munkar, so kasapar sa marata, wa hifdhul lisan wal farj, so kasiyapa ko dila ago so, aya maana niyan na kayaan. Wal ihsanu ilal jiran, so kapipiya ko siringan. Wa ikramud dayf, so kapsakasakawa ko bisita. Wal infaqu fi sabilillah, so kapnggasto sii ko lalan ko Allah. Wa imatatul adha anit tariq, so kaplolompiya, kakoingkas sa ko lalan. Wan nafaqatu alaz zawjati wal iyal, so kapnggasto o mama ko karoma niyan a bai ago so pamilya niyan. Wa kafalatul aytam, so kaptagikor sa wata a ino, kapanagikor sa aya maana niyan a wata a ino. Wa ziyaratul marda, so kipmbntlan ko pkhasakit. Wa qada'u hawaijil ikhwan, so kapgopi ko magikinanglan ko manga pagariya. Wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, so kasalawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adamu ida'il muslimin, na so kada a giyangkoto a aya maana niyan a kapringasan o manga Muslim. Wa rifqu bir ri'aya wa silatu asdiqai wal walidain. So tig iyan so kapakainaya sii ko katharo ko tatagikor ka. Ha, di na iipatn ka. Wa silatul asdiqa, na go so kapaikonsiyon ko manga bolayoka, ago so mbala a loks. Wa du'a lil ikhwan, so kipamangnin ka ko manga pagariya ka. Na miyakadakdakl aya, giyanan i manga importante ron a kailangan a sadn sa kapangangkasan, kna ba aya bo kapnto a galbk san, na kapamowasa a sadn sa mapaparo ka on na aya ngka nggalbka. Miyakadakdakl. Sa di ka manggalbk on a piyasarisa. O da manggalbk on a mamowasa ka so di na mala so da. A pkhalilid ko lapa na da kapariya. Aya sa kano masa madakl a mapiya a tagi oras tano. Na ba na lawas i oras, ba na manga programa, giya manga goro, sina si Musial, giya Saif, si Buliman, si Ali, si bin Hasan, na pngiya ko kano sa ila, ba na miyatero siya da kano kasagodi, wala no kano siya privat, aya bo di privat na so Kadnan tano Rabbul Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam.